Boğazdaki gıcıklanma rahatsızlık verici bir durumdur. Boğaz gıcıklanması yutkunurken ve konuşurken olumsuz etkiler bırakır. Sürekli öksürük tutması da günlük yaşantıyı kötü etkileyen özelliklerden biridir. Boğazda batma, yanma ve gıcıklanma hissi sık rastlanan bir rahatsızlıktır. Boğazda mukus birikimi, mukusun burun arkasından damlama hissi, özellikle geceleri rahatsız edici bir öksürüğe dönüşür. Boğaz gıcıklanması ve öksürük için doğal besinlerden ve şifalı bitkilerden faydalanılabilir. Ancak geçmeyen gıcık ve öksürük için mutlaka bir hekime görünmekte fayda var. Böyle bir rahatsızlık için her şeyden önce bol sıvı almak gerekir. Özellikle sıcak bitkisel çaylar boğazınızı yumuşatmak için ideal bir tedavidir. Bir su bardağı su ile bir yemek kaşığı ada çayını 5 dakika kısık ateşte kaynatın. Daha sonra 5 dakika dinlendirin ve süzün. Karışım ılıdığında gargara yapın. Bu kür 15 gün boyunca her sabah kahvaltısından sonra ve akşam yatmadan önce günde 2 defa uygulanacaktır. Balın içerisine eşit miktarda zencefil ve zerdeçal karıştırılarak günde birkaç kez çiğnenir. Bir kaşık balın içerisine yarım çay kaşığı toz tarçın ilave edilir. Bu karışım günde 3 defa yenir. Bu kür kronik öksürük, soğuk algınlığı ve sinüslerin temizlenmesi ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi için çok etkilidir. Burnunuzun tıkalı olması da boğazınıza gıcıklık yapabilir. Bunun için burnunuzu temizlemeyi deneyin. Tekrar dolana kadar boğazınıza rahatlama göreceksiniz. Çemen otu tohumu da mikrop ve bakterilerin ölmesinde etkindir. Boğaz kuruluğuna ve gıcılığa sebep olan nedenlerin giderilmesinde kullanabilirsiniz. Bunun için bir miktar çemen otu tohumunu tavaya koyun ve üzerine bir miktar su ekleyerek karıştırın. Çemen otu sarı renk alana kadar kaynatın. Rengi sarı olduktan sonra ocağı kapatıp demlendirin. Bu karışımı gargara yapmak için kullanın. Günde 2 defa uygulayabilirsiniz. Turunçgilleri tüketin. Bunların suyunu sıkın ve bir karışım hazırlayın. Portakal, limon, mandalina, greyfurt gibi hangisinden edinebilirseniz bunları sıkın. Bir bardak bu karışımdan hazırlayın ve üzerine ılık bir su ekleyin. Hem ılık hem C vitamini deposu hem de asitli bu içecek karışımı boğazınızı bakteri ve virüslerden kuvvetli bir şekilde temizlemeye yardımcı olacaktır.